Tamsan mwkhang torkho. Omo. Oroman gunui nahadi. Bwkhanai bo phano hakhe. Aswk thok kwlwinai tini bokhorok sunani. Khaina kha sindur chai hinkhe phuljak. Mwkhang bahan bo hai hai khe phaijak. Sini begai ang noro begai nangya no. Mogodam sanai chwng mogodam. Mogodam thaching o kadung bazar ni tubuphaimani, khe bazar ni tubuphaimani log logi no, log logi ya sap sap bathagwi suyakwi pressure cooker o rwgwi rwkha hinkhe datin mwnwi thangkha. Khe tabuk ang chasinai achugwi, ang markhe mogodam thokjago, ang gadung no kwchariya se haphano bo twi phaikha ang thokjago hinwi saimano hinkhe, hinkhe tini phungo chini tok, ani tok jwk phalwi ribaikha. Mane bebak phailiya, chaita ni bising masa chana hinwi narwkha, tinta phalwi rikha, tai khe ang abo video khai nukha, masa pogwi thangkha te. Khlaijakliya hinkhe aswk, aswk tok kotor kotor se wngkha 750 se manphu tinta ui se aswk tok kwlaina ta bazar o desi tok rok se kwlai khe wak bahan khe dam. Kol phaitokha tani rwgana. Hinkhe bo tok phalwi rang mama bai hati rok khaijak hai twi khai khini kha dong khe ani mantai khe mogodam twi phaikha. 8:30 bai tongo, tang tang vlog khai tongo. Ang twi bikini din tongphalajak market no, khe omo kutung kutung chanani hinwi twi phaio. Aswk jagana hinkhe ama nok kwrwi bwla tini phainai, khe phungni mami songjak no ang khe phano. Ama phainai hinwi nai, mai tei kisa box ri phirokha, mai tei box kabujak ganti nogo. Khumui tonani phainai amano, phai tongo borok lama rok wngkhana, sokphai tisa tongphai khe. Ang bagwi mai tei kisa box nangnai hinwi nai box kai phaikha. Khe kisa achugwi nai mogodam chai thangrana ta. Bahai? Mogodam chana phaijak twi bo. Khusi channel ni subscriber ano subscribe khaidi do iko. O director bai ang sinilai si hi. Boso kusu laijak tong twi kini mogodam chana ni mogodam kwchak jat. Borok tini bini dara bai kwnwi tok phalwi laio. Tok kwlai khe phalwi ka bwlai hino. Rwngya no ba. Tok phalwi bukha. Chasidi kha, chasidi. Chade. I kolsa kolsa khe sa wakhai jala. Naitok. Nok sajak. Mokhe phungo songmani. Yang yang sajak kwcharo simi. Tei kisa adang nung yani tei kisa buksa rwkha ta. Watwi wasinai watwi, sanja som som ni watwi, nobar bai ako bai. Ma, nokha kirima singsa wngjak pura. Thaske rwkha nobar le thanda wngkha. Dibo jora khe pura kolom mani thwina naisukha. Tak thanda wngsu. Bo phailiya mobile kari male. Thasing rok hom hom phai tong. Ta video khai male nobar se thagwi thangkha. Ayang thangba khe lainai. Aja, nai sini wakire buphang torsukha. Nok gana o pura nok bising ma habo wakire ni bwlai. Twi rogo, mama songpu rogo. Oh, good morning. Ani mwkhang khe pura selajak mwkhang tini. Ake tongcho nike. Ake. Mwkhwtwrwi paiyani sele rumya horo current kwrwi. Aswk khe kolomkha, aswk khe kolomkha, thwi maliya kisa phano aswk khe kosto wngkha. Bithi chana pogwi tongkha ang. Tabuk se ma chasina. Mo khai vitamin ni foil, vitamin B complex. Ani bukhuk kwchang mani bagwi ma chao vitamin. Vitamin kwrwini bagwi bukhuk kwchang buphuk, ani bagwi ma chao. Kwtwi se o bithi thogo. Iko dino 2 chamus khe dui bar ma chanai phung. Ang phung bai horo chao ta. Phungni pogwi tongkha khe tabuk dibo chai tongkha, tabuk chaina kha. Recharge khaikra, recharge khaikra, recharge. Sapre rok se bana rok bana rakhi. Mama no naina thang jogo. Tei ano recharge khai rwnai, ama naina thang tei. Kheto o. Kheto o mai tangjak nai jang kha hinwi naina thango, ama tangwi tongwi si phungo thang. Hingkhe ano recharge khlai rw tei scooty bai thangsinai but per ke. Bo bwswk mobile bwskang rok camera rok kana soya. Jobordosti rok sopre ma karo. Hwnkhe ang khe tabuk Gandhinagar thangrana. Tamo songnai naigana. Satung tung. Jala. Tungwi phaiba satung. Gandhinagar thang tongo to tabuk. Tei khe Gandhinagar phaikha ang khe bandhakopi chasinai mwkhwi kwrwi. Bandhakopi help gana. Chikon sa, chikon mani. Niramis khaijak mano alu rwui nai. Dam tabuk bandhakopi season ya bwla, kisa season ongkhorwi tongmani dam. Alu bai niramis. Ang kosong ya pura. Mobile camera stand khaijak ya house berai tongo. Mobile kwtal bai nono camera khaijaya bal tokha. Chwla kaham khe kanai tei hela. Ah, mobile kwtal ni bwkaya tokha. Kwtal. Simi rok chwmai wng tongkha ang khe. Yang sala bura bo wngkha ba tang khainai. Sandal juta kwtal. Je bwrwi rok nangnai sabai di ko. Pura bokhorok ni theke yathek jora phunugwi tongkha. My new dress. Bwkhanai bo cut khai paikha ang, aswk jora khe narwksin ta bwkhanai. Uff, kolom kha. So, palazzo ni dress bai wngkha bai khe norok. Belai logo, obo kanjak ya hinwi nai, bara khe kansumano hinwi nai. Rasuk hwnkhe bo belai bara wng thangkha. Tisa kolok hwnkhe tisa ocha, ocha rong tongkha ta khe. Mo belai bara khe oso yasku lai tongkha khe. Bohok. Bai wngjak bai kha ani dress hack. Ang mo Insta de YouTube o nugo. Bui kwbangma no hai khe kanwi phunugo, hwnkhe ang try khainai gana hinwi naimani. Thasno belai ko. Kanwi rok ongkhorwi mano. Kaham se. Ani ukulokni bag. Bwkhanai bo bisingo ni sidogwi tonwi mano. Bwkhanai kolok hwnkhe.